Já, menn eru ekki alveg sammála hversu gömul hugmyndin en hún fékk rauninni byrjandi báða vængi 2014. Þá gerði Jón Árný sem núna yfir Austurbrú. Þá var hann sjálfstætt starfandi, gerði hann skýrslu um hugsanlegan klasa í Neskaupstað. Og eftir það var rauninni hugmyndin kynnt fyrir stjórn Zoom og það er rauninni svona kveikjana því að þetta verður að veruleika. Já, þetta stórt hús. Samtals erum við að tala 900 fermetra sem við erum við hérna bak við okkur og þetta 600 fermetra sem gamla byggingin sem allir hér sem þekkja sem verslun og var byggt sem kaupfélag eða útibú kaupfélagsins fram í Neskaupstað 1979. Svo var bætt við það, þannig að það endaði 600 fermetrum og svo erum við að byggja við rúmlega 300 fermetra nýbyggingu sem hérna bak við okkur. Með stærsta hringluka á landinu held ég. Þetta hús kemur til með að nýtast vel. Við heldum í rauninni að það væri fullmikil bjartsýni þegar að Jónas setti saman skýrsluna þörfin geti verið 1000 fermetra húsnæði. En við ákvaðum hins vegar að hugsa stórt og þetta eins og Geir sagði 900 fermetra húsnæði og það bara nánast að vera fullt. Það eru lausar örfá skrifstofur og svo verður líka svona opið rými sem fólk getur droppað inn í. Annars hefur þetta gengið ótrúlega vel og við fundum að bara leið og við kynntum hugmyndina að það voru margir sem vildu koma inn til okkar í Múlan. Eitthvað kostar svona stór framkvæmd og ég meira hvenær eru áætluð verklok? Já, þetta stór framkvæmd og þetta á bilinu 300-400 milljónir með virðisauka. Og áætlu verklok eru núna áramót. Þá verðum við tilbúin til að flytja inn. Það verða vafalaust einhver svona minni verk, frágangur utan hús og svoleið sem verður eftir, en tilbúið til innflutning sem áramót. Og þetta er allt mögulegt með góðum bakhjörlum? Já, það er rauninni bara eitt bakhjörla, það er samvinnufélag útgerðarmanna Neskaupstað, Zoom. Og við erum bara svo heppin hér í samfélaginu að eiga það flotta félag. Og það fær arðgreiðslur af hlutabréfum sínum í síldarvinnslunni þegar vel gengur í sjávarútvegi. Og þeir peningar eru notaðir til samfélagsmála eins og þessara. Já, og það náttúrulega var farið í þarfa greiningu í upphafi verksins, þar sem að mismunandi aðilar, það var farið djúpt í það og við erum með allt frá því að vera með einstaklingar sem eru einherja, sem að þurfa ekkert annað skrifborð og tölvu og tengil, og yfir það að vera með rannsóknarstofur. Við erum með Matís þarna sem eru með sérhæða rannsóknarstofur og það er heilmikla pælingar í kringu það, loftræsti kerfi og allskyns búnaður. Þannig það er margt sem þarf að skoða, en það er þarfa greining sem er lykillinn að því. Má ekki búast við þetta verið mikil innspýting fyrir samfélagið? Jú, við eigum von á því að þetta verði náttúrulega vinnustaður með kannski 25-30 manns, sambland af ólíkum fyrirtækjum og stofnunum. Þannig að við vonum að þetta verði suðu pottur og það er rauninni upphaflega hugmyndin. Þetta verði svona klasi og hérna miðstöð nýsköpunar á Austurlandi. En útlit hússins að utan, já, hvað var það helsta? Er það austurglugginn sem setur mesta svipinn? Það er grafít arkitekta sem eiga hönnunin á húsinu og það helsta við útlitið á húsinu, það eru þessi hringgluggar, það eru tveir hringgluggar og svo er reyndar búið að setja mjög marga svona háa langa glugga, þannig að gluggarnir eru virkilega eftirtektarverðir og þetta verður mjög flott hús, glæsilegt með það sem að kallast á langir mjóu gluggar og svo þessi kringlóttu risagluggar. Og mismunandi efni, lerki og svart báruál, þannig að þær hafa gert virkilega vel, þær systur í grafít. Og útsýnu og glugganu, það er nú ekki amalegt? Nei, það er ekki amalegt. Það sjáum við mitt Múlan sem er hérna hinum megin við Búlandið og Múlan, hinum megin fjörðin. Er ekki ákveðin tækifæri sem félast í því að vera með öll þessi fyrirtæki á sama stað? Hvað var það bara alls konar samstarfsmöguleika? Jú, það er rauninni grunn hugmyndin og við fórum víðsvegar um land og kynntum okkur svona þannig ekkert alveg eins en svona sambærileg hús og sambærilega stofnanir og það segja allir að lykillinn að því að þetta virki er það að það séu allir með sömu kaffistofuna. Það þurfa allir að hittast sama hvar þeir vinna og þannig er það í Múlanum líka. Á bestu hugmyndinu, það er að gera þetta við kaffistofuna? Já, það er nefnilega málið og ólíkir aðilar fara oft að vinna saman að þeir eru undir sama þaki sem myndi kannski ekki gerist eða menn eru á sikkuru landshorninu eða sikkuru húsinu í sama bæ. Og áætluð verklok, þau eru áramót, þannig að við sjáum ný fyrirtæki flytja hérna inn á nýju ári. Já,